ত্রিপুরা রাজ্যের পরিচিত গায়ক এবং বিশ্রামগঞ্জ থানার অন্তর্গত সুতারমুড়া এলাকার বাসিন্দা স্বর্গীয় চিরকুমার দেববর্মার ছেলে সঞ্জয় দেববর্মা গত 2-3 মাস ধরে কিডনি সমস্যায় ভুগছেন। আর্থিক সংকটের কারণে দীর্ঘদিন ধরে তিনি প্রয়োজনীয় চিকিৎসা করাতে পারছেন না। পরিবারের একমাত্র উপার্জনক্ষম ব্যক্তি সঞ্জয় দেববর্মা অসুস্থতার কারণে গত কয়েক মাস ধরে কাজ করতে পারছেন না। তাঁর সংসারে রয়েছে ছোট ছোট দুই সন্তান। আর্থিক অনটনের কারণে পরিবারের সদস্যদের ঠিকমতো খাবার জোগাড় করাও কঠিন হয়ে পড়েছে বলে জানা গেছে। সঞ্জয় দেববর্মার অসুস্থতা ও পরিবারের আর্থিক সংকটের খবর পেয়ে তাঁর পাশে দাঁড়িয়েছে বিশ্রামগঞ্জ তিপ্রামথার শাখার সংগঠন টেস। সংগঠনের কনভেনার দুর্যোধন দেববর্মা, সুরজিৎ দেববর্মা সহ অন্যান্য নেতৃবৃন্দ সঞ্জয় দেববর্মার বাড়িতে গিয়ে তাঁর পরিবারের হাতে আর্থিক সহায়তা তুলে দেন। এই মানবিক উদ্যোগের জন্য পরিবারের পক্ষ থেকে টেসফের নেতৃবৃন্দের প্রতি কৃতজ্ঞতা জানানো হয়েছে। পাশাপাশি অসুস্থ সঞ্জয় দেববর্মার চিকিৎসার জন্য সমাজের সহৃদয় ব্যক্তি ও সংগঠনগুলিকে তাঁর পরিবারের পাশে দাঁড়ানোর আহ্বান জানানো হয়েছে। Jotono sari kaham. Chwng tini Bishalgarh Division TISF pokho theke chini dara bini sinimung wngkha Sanjoy Debbarma. Bo Sutarmura VC ni 4 number ward o tongo. Tei bini buphano chwng jotono sinibaio, chini Tripura haste gwnangwi bono sinio. Chini jetha Chiru Kumar Debbarma, gami sama kwrwng, siniya kwrwng, tini bini sajla bohok khulima se khuliwi tini erokom babe bini mano khlai tongo, abo saila kwrwikha. Tamni hwnkhe bini bihik bo kwrwi, bini bo chwrai manwi tongo. Tini borokni joto kisu kok hamya nainai borok, joto kisu borokni je tongmani bebak kwmai thangbai kha, haiphano bini sori tabukbo susto wngya kho. Haini bagwi lukuni thani bo tini bo kobogo, puila o kobok phaio, tei phainai bo koboknai bo. Tamo hwnkhe saimano chini Tiprasa lukurok kebono nasigwi bo thaya. Kisa kisa rwi jotono no chwng chubai phaio, haini bagwi chwng tini phai chubai phaikha. Tei agami dino borok bo chwng tongnai, tei chwng kobogo je chini jara kubui tongnai chini Tiprasa rok, bokno chwng please habwi khobwi kobojago je bokno kisa nokni chubachu mankhe belai kheno bokno nukhung chukya tongma jora chuban hai kha khai. Hambai jotono.